Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda frene bastığınızda hani seyir esnasında olur veya yavaş giderken olur ama genelde hızlı giderken, böyle hızlı demeyelim de 50-60 kilometre 70 kilometre hızla giderken frene bir koyuyorsunuz, tak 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 diyor, sonra hemen freni bıraktığınızda kesiyor. Bu gibi arıza neyden kaynaklanır? Şimdi arkadaşlar öncelikle şu tekeri sökmeyince, yani bazı videolarda hani elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışıyorum. Bazı durumlar var ki arkadaşlar, şu teker yerinden sökülmesi gerekiyor. Niye sökülmesi gerekiyor? Yani buradan bir ses geldiğinde buradaki durum ne? Yani belki sizin arabanızda hiçbir şey yok. Şu bijonun civatası, bijonun civataları gevşek. Yani burada bazı buraya tekerler takarken ortaya göbeğine arkadaşlar bir kılavuz atılır. Burada belki bir şey var. Araba sallanıyor, sonra da bir takırtı çöküyor. Ama bu takırtının sebebi ne? Onunla ilgili bu tekerin bazen sökülmesi gerekiyor. Bu tekerin sökümünü siz yapabilirsiniz. Şuraya bir kroke atarsınız. Kroke attıktan sonra bu tekeri böyle bir 4 tane bijonunu sökersiniz. Ortaya çıkar. Şimdi gelelim o takırtının sebebine. %80 arkadaşlar bu takır, yani o frene bastığınızda seyir esnasında bir tak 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 ediyorsa arkadaşlar, şurada kaliper adı altında bir malzeme var. Bu, bakın içerisinde şurada fren balatalarını muhafaza ediyor. Buradan hidrolik geliyor. Siz frene bastığınızda, yüklendiğinizde piston bunu sıkıştırıyor. Şu diski sıkıştıraraktan sizin fren yapmanızı sağlıyor. Şimdi arkadaşlar o takırtı genelde bakın şu kaliperin hiç oynamaması gerekiyor. Araba kırıkı üzerinde yani ayağımla iteceğim de size, ya o şekilde yapmak istemedim. Bir şey de koymadım, işim acil biraz. Bu sayede size de bilgi vermeye çalışıyorum. Şimdi bunu şöyle gittiğinizde bakın. Şöyle vurayım en azından. Ses gelmiyor bakın. Ama bakın farkındaysanız şeyde dönüyor teker. Yani diskin arasında belli bir pay var. Bu zaten bu payla dönmesi lazım. Yani bu diski şöyle böyle tuttunuz, bir çevirdiniz, fır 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 böyle çarkı felek gibi dönmez arkadaşlar. Bu şekilde döner. Şimdi şu kaliper pimidir arkadaşlar. Piston yükünü buna veriyor. Şu kaliper piminin şu yatağı, tamam mı? Bunun içinde yatak var. Bu yatağın yağlı olması gerekiyor. Daha önce yağladık ya. Yağlı olmaz ise şu kaliperi arkadaşlar, yani şu gövdeyi, merkezi, öyle basit bir şey sanmayın. Hani 50 liraya 100 liraya alırım, değişirim, ufacık bir demirmiş falan, komple buradan gövdeden geliyor ya. Bu kaliperin içinde yağ olmazsa buraya gres, sprey, gres sıkılmaz. Öyle şeylere kalkışmayın. Macera aramayın. Usta da sıkıyorsa macera aramasın. Yani işini bilen ustalar zaten biliyordur, bunu tenzih ederim. Onlar farklı, yani kendinde olan kişiler, öyle diyelim arkadaşlar. Bunun içine öyle sprey sıkılmaz. Tamam mı? Yani sprey malzemeni falan sıkılmaz. Tutup da işte balata spreyini sıktım yeter, at pimi içine. Şu pim çıkıyor ya, hani buradan ben size gösterdim, uzun pim. Bunun içinde şöyle şurada, yani bunun içinde pim var. Bunu attınız içine. Bunun içerisinde arkadaşlar eğer yağ yoksa tak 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 vurur. Bir de şu kaliper böyle bakın. Bak bir tane kımıldamıyor. Ya araba sallanıyor. Ben de çok sallamak istemiyorum. Böyle vurduğunuzda bakın. Yani bir plastik kokma niyetiyle vuruyorum. Bakın. Görüyor musun? Hiç kıpramıyor. Bu kıpramayacak. Bu gövde yerinde oynuyorsa bunda bir problem var demektir. Şuradaki pimin değişilerekten, yani pimin yağlanması gerekir. Her fren disk bakımında bunun güzelce temizliğini yapın. İçini güzelce özel amaçlı gresle, sarı gres, silikon gres, öyle kaliteli malzemeyle kaliper pimlerini yağlayın. Takırdıya sebep olur. Bu yani arızanın da başlangıcı olabilir arkadaşlar. Niye arıza olacak? Şimdi bunun içini yağlayın diyorum ya. Bunun içinde döküm, yani içine oynayamazsınız. İçinde bunun pimi böylece saplanıp giriyor. Bunu bakın. Yani ona şu anda şöyle bakın, çok az bir etki var. Şu an yeri boş olmadığı için buna fren bas çektikçe buranın içine girer hafif esner. Şu diski sıkıştıracak amacı. Bunun içerisindeki arkadaşlar yuva, kaliper pimi tarafından eğer siz yağsız yani ya da spreylediniz, öylece taktı burayı. İlk başta güzel, tamam, onda sıkıntı yok. Kullanımı bu ısınmayacak mı? Isınacak arkadaşlar, bu disk ateş oluyor.
Neden biz mesela yol yaptığınızda 50-100 kilometre yol yaptığınızda disklere tekerlere su tutmayın diyoruz ondan. Yoksa hemen diski çaplandırıyor. Niye? Disk döküm. Bu da döküm. Demir değil bunlar. Tam demir ama döküm demir. Yani alüminyum ne değil yani o yüzden bunlar ısıya dayanıklı, dayanması gerekiyor. Kendini de soğutması gerekiyor. O yüzden döküm. Bunun içine yerse, sıyırırsa şu kaliper pimi görev yapmayacak. Sizin frenler laşkalaşacak. Ortalık ondan sonra başka bir çeşmenin ağzına dönecek. Çok sıkıntıya gireceksiniz. Niye? Sadece şu pimi fren değişiminde söküp içini yağlamadığınız için. Bunlar çok ufak bilgiler ama sizin şu merkezi, şu ön takım yani arka yönü neyse teker mekanizmasını komple koruyan malzemeler. O bir tane yağın oraya işte bir 2-3 gram 5 gramlık yağın buna etkisi. Daha sonra tak tak ediyorsa arkadaşlar yine buranın bak kontrolüne yani kontrol etmeden size nokta atışı kimse söyleyemez. Hakeza bazı durumlarda tutabilir ama genelde biz oraya odaklanıyoruz arkadaşlar. Şurada fren balatası var bakın. Fren balatasının bir de şurada kılavuzları var. Bu kılavuzlar arkadaşlar fren balatasının sıkışmasını sağlıyor. Frene bastığınızda eğer buraya yanlış kılavuz, fren balatasını tutmayan bir kılavuz takılırsa siz frene koyduğunuzda fren balatası içinde oynayacaktır. Tamam, oynamaması gerekiyor. Yanlış balata takıldığında dahi frenden ayağınızı kaçtığınızda yine oynar. Buranın kılavuzları orijinal olmak zorunda. Biz buraya kılavuz ben yenilediydim. Arkadaşlar buraya yenileme yapıyorsunuz ya. Yenileme yaparken bu orijinalleri kaybetmeyin. Bu orijinal çelik melek her balata değişiminde yenilenmez. Hiç yenilemeye gerek yok. Bu orijinal çeliği fabrikanın olmuş yani buraya takmış olan çeliği kimse buradan kolay kolay öldüremez. Başka arabaya tak o bile 100.000 kilometre 200.000 kilometre motor ölene kadar gider. Fren 10 kere fren değişir yine ölmez. Bunları kaybetmiyoruz. Balata içine geçirdiğim tak diye oturduğundan emin oluyoruz. Bunlar arkadaşlar kaçmaz bilgiler emin olun. Şu mekanizmanın bunda bu dediklerimde çok önemi vardı. Ben tak takla ilgili bilgi verdim ama genelde bilgi vermeye çalışıyorum. Aklınızda bulunsun. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım. İşte Honda Accent Blue'nun sol tarafı, şoför tarafı, şanzıman tarafı bu şekilde arkadaşlar. Burada ıvır zıvır malzemelerimizin hepsi var. Amatör görmüş olduğunuz bütün malzemeler. Arkadaşlar görüşmek üzere. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım.